Yie sin daaih Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Ziouv korv-lienh yaac hnamv haic mbuo, oix zoux fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, bun ninh longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong. Mbuo oix zuqc jomc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv bun mbuo benx ninh nyei baamh. Fu-sux Ziouv oix zuqc buangh hnyouv buangh eix. A'hneiv zoux maiv gunv benx haaix nyungc gorngv. Tov Ziouv bun mbuo jomc hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, baaix bun mbuo nyei gong, zunc kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh dauh dauh hiuv duqv kuv fienx. Yie oix zien zuov hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Tov Singx Lingh bun qaqv yie jienv fu-sux, dorh dingh laaih wuov daaih nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv njoux. Tov Ziouv bun mbuo jomc hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, baaix bun mbuo nyei gong, zunc kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh dauh dauh hiuv duqv kuv fienx. Yie oix zien zuov hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Tov Singx Lingh bun qaqv yie jienv fu-sux, dorh dingh laaih wuov daaih nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv njoux, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv njoux. Baengh orn mienh muoz-doic, gengh nyei orqc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Mv duqv buangh mienh muoz daaih buangv yietc hlaax nyieqc aqv nor, gengh nyei ih hnoi a'hneiv haic duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic naaiv nor. Hnangv nor muangx, yie ganh kuv jangx nzuonx daaih, mingh Meiv Guoqv buangh mienh muoz-doic nzuonx daaih haiz maaih longx maaih longx deix, mv baac jangx taux mienh muoz-doic camv nyei. Ih hnoi se gorngv yie njormh naaiv heuc deix yie oc. Hnangv nor muangx hnangv jangx lauh haic mv duqv buangh naaiv. Haiz lauh gorngv hnangv jangx mv zeiz yietc hlaax nyieqc, hnangv jangx duqv camv hnyangx naaiv nyei. Laengz zingh Ziouv lorqc, dongh waac goux jienv mbuo nyei maengc aengx duqv nzuonx daaih. Liuz laengz zingh waac tengx mbuo bungx nzung nyei mienh, yie buatc da'liuz buatc nyei fai a'jang sieqv dorn zuqv nyei lui naaic, ba'hnyangx sieqv dorn koi wuic nyei lui saah, mbuoqv nyei wuov. Norm ga'naaiv junh nyei naaiv biei dauh sieqv dorn ba'nzung mienh. Mv hiuv gorngv goiv hnyouv lorz Ziouv nyei lui fai oc, dongh ba'hnyangx se dorh nyei hoc-dauh wuov. Haaix jangx ziouc jiex mingh gaengh lauh nor, mv baac aav lamh yietc hnyangx nyei, taux dieh norm hlaax, ih hnyangx nor juov hlaax naaiv aengx maaih se dorn wuic nor. Yie haaix jangx mbuo jangv koi liemh se dorn wuic gaengh lauh nor, mv baac aav lamh yietc hnyangx oc. Laengz zingh Ziouv buatc mbuo baaux nzung, yaac qiex yaac za'gengh nyiemz, eix leiz yaac za'gengh longx. Yie muangx jienv mingh haiz hnyouv maaih diuc haiz mun, maaih diuc haiz nzauh, maaih diuc a'hneiv nyei oc. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv nor fu-sux Ziouv, lomh nzoih tengx jienv ziux wuov aengv Ziouv nyei njang-laangc cuotv nor, hnamv daaih haaix dauh yiem fatv mbuo, wuov dauh se maaih Ziouv yaac za'gengh haiz maaih lamh kaux nyei wuov. Laengz zingh Ziouv oc, dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih liuz nor, yaac a'hneiv duqv buatc daaih liuz, aengx caux jienv a'louc dongh tengx jienv yie mbuo yiem naaiv, mbuo mv buatc ninh mbuo lorqc, mv baac ninh se tengx jienv yie mbuo zoux gong aqv. Naaiv za'gengh laengz zingh Ziouv aqv. Nor yie gengh laengz zingh Ziouv yaac tov gorngv yiem naaiv oc, laengz zingh wuov ziex ziex dauh Meiv Guoqv mienh muoz-doic, yie mingh taux wuov buatc ziex dauh nyei daaih qam yie hnangv yie gorngv, mbuo duqv qam yie, mbuo ngaengv yaac ngaengv oc. Yie gorngv dorngc maaih deix oc, mbuo yiem naaiv mbuo mv maaih hnyouv gorngv oix gorngv bun mienh muoz-doic mun hnyouv, mv baac maaih deix naaic mbuo gorngv se bouc gorngv zuqc mienh muoz-doic mun hnyouv nor, gengh nyei tov zuiz oc. Yie yaac mingh taux huaav Meiv Guoqv nor, yie gorngv waac camv nyei, co nyei nor, yaac fih hnangv nyei nor, se gorngv meih mbuo haaix dauh yie haiz yie gorngv liuz mun hnyouv nor, mv dungx bingx jienv qaqv mun hnyouv oc. Da'mbuox yie liuz gorngv tov guangc zuiz bun yie oc nor. Yie gengh nyei laengz zingh dongh duqv haiz ziex dauh mienh muoz-doic nyei gorngv naaiv yie mbuo muangx jienv mbuo nyei nor, aengx maaih deix oc, ninh mbuo nyei ganh mienh sieqv dorn gorngv, Hov, naaiv dauh ong naaiv, naaiv ninh daaih mv dangx hietc hnoi, buatc mbuo nor ninh daaih a'hneiv gorx gaanv nyei daaih muangx mbuo nor. Hnangv nor yie mbuo gengh nyei a'hneiv zipv ziex ziex dauh mienh muoz-doic wuov, maiv gunv benx jangc dorn sieqv dorn yiem naaiv oc, mbuo lomh nzoih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz yie yaac aengx tov laengz zingh yie mbuo wuov nzunc yie ba'hnyangx caux jienv muangx mingh buangh mienh muoz-doic yiem wuov Jaav-Zei Guoqv nor, nzuonx daaih mv baac junc faaux oc, nor uix div mbuo longx gau daaih ziex norm jai nyei. Aengx mingh taux Meiv Guoqv mingh, ih zanc aengx hlo faaux aqv nor. Hnangv nor gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, mbuo nyei sin yaac hlo jienv faaux nor. Yie daux gaux tov bun mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv yaac lomh nzoih hlo jienv faaux oc nor. Hnangv nor mbuo cingx daaih qiemx zuqc nyanc naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei hnaangx. Mbuo yiem naaiv haaix buonv sou nyei muangx naaiv jiex daaih dauh. La'kuqv oc. Mbuo hoqc yiem naaiv Fin-Jien Sou gu'nyuoz nyei wuov gorngv, zinh ndaangc mbuo jiez gorn hoqc benx ndau wuov Mikaa nyei maa. Ih zanc naaiv mbuo buatc Mikaa nyei maengc caux Lewi nyei maengc. Hnangv naaic maaih ziex nyungc jauv dongh mbuo duqv hoqc liuz, mbuo za'naaic dingh jaiv ndorm-jaiv ndorm-jung nyei mv dorng liuz dingh duqv lauh jiex ndaangc nor. Hnamv daaih maaih deix la'kuqv, mv baac maaih deix yie gorngv taux nor ziouc liemh zeih jangx zuqc yaac maaih nyei lorqc. Mv baac se mbuo hiuv duqv gorngv jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Mikaa nyei jauv maaih ziex nyungc dongh wuov ninh mbuo zoux daaih mbuo buatc horpc zuqc zuotc maaih mbu'ziex nyungc, mv horpc zuqc zuotc maaih mbu'ziex nyungc, se maaih camv nyungc nyei hnangv naaic nor. Mbuo hoqc nyei jauv naaic ninh longx wuov bung yaac Ging-Sou ninh gorngv nzengc, mv benx wuov bung ninh yaac mv bingx oc. Hnangv naaic nor mbuo hoqc Ziouv nyei waac hnangv da'liuz gorngv nor, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc hlo jienv mingh. Jang yie ganh hnamv taux dongh yie gorngv mbuo gox aqv, ziex nyungc mbuo haiz mbuo tiuv mienh mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mbuo haiz jangx caux lunx nyei nyei waac. Hnangv naaic nor mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc bun ninh haih hlo liuz aeqv, hnamv nyei jauv naaic zuqc benx domh mienh, zoux nyei sic yaac zuqc benx domh mienh oc. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv Ging-Sou njaaux nyei jauv naaic se gorngv mbuo mv dingh liouh nyei hoqc, mv gunv jangc sieqv da'faanh hoqc Ging-Sou nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic ninh mv dingh, ninh mv zeiz dingc yiem wuov norm dorngx naaic, ninh hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, hlo taux nduov waac mbuo zungv maaih maengc yiem naaiv baamh gen nor, naaiv se mbuo nyei jauv dorngx mi'aqv orqc. Hnangv naaic nor, mbuo hoqc taux domh jien sou liuz nor, yaac hoqc daaih lauh camv nzunc aqv, mv baac corc mv gaengh dorngx nyei, mbuo dingh jienv yiem nduov waac Mikaa nyei biauv fai yiem waac mv dauh mienh lunx mienh aqv, dongh wuov benx Lewi mienh liuz ninh daaih tengx Mikaa zoux sai mienh yiem ninh biauv liuz tengx ninh zoux ziex nyungc dongh waac ninh mbuo funx gorngv zoux sai mienh zoux nyei gong wuov oc. Hnangv naaic nor jiex daaih nzunc mbuo ba'hnoi wuov nzunc gorngv taux gorngv Ndaan fingx nyei mienh ninh mbuo dorh jienv cai juoqv nyei mienh naaic, aengx dorh jienv ninh mbuo baeng 600 dauh. Hnangv naaic ninh mbuo yietc zungv mingh deix liepc ciangv nitv fatv nyei liuz, nqa'haav mbuo buatc gorngv ninh mbuo mingh taux waac Mikaa nyei biauv nitv fatv nyei norm dorngx. Hnangv naaic nor ninh mbuo bieqc Mikaa nyei biauv, ninh mbuo buatc ziex nyungc ga'naaiv nyei liuz aqv, cai juoqv mienh naaic ninh mbuo ziouc gorngv taux gorngv, Gu'nyuoz biauv se maaih hnyungv, maaih ndau wuov maaih efod, maaih miuc-fangx ndingh daaih, doz daaih nyei miuc-fangx. Hnangv naaic maaih yietc joux waac dongh ninh gorngv se mbuox wuov deix yietc zungv mienh gorngv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo hnamv mangc gaax, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo buatc gorngv hnangv nor se benx yietc nyungc dongh waac zoux nyei sic se dongh waac maiv horpc zuqc zuotc nyei jauv. Liuz aeqv, camv nyungc nyei oc. Hnangv naaic dangh mbuo aengx oix hoqc jienv mingh wuov douc mangc gaax aengx maaih haaix nyungc dongh waac ninh mbuo aengx oix zoux jienv mingh wuov oc. Laengz zingh wuov muangx jangx duqv longx haic oc. Naaiv yie mangc domh jien, mangc buonv se domh mienh oc, mv zeiz domh jien. Mbuo gorngv taux domh jien naaiv sou yie aengx daux nqaang diqv dien oc. Nor mbuo hnangv mbuo aengx zaamc nzunc nor gorngv taux domh jien naaiv buonv sou nor ninh nyei waac dongh gorngv nyei se dongh wuov jaax lungh ndiev naaic maiv maaih hungh diex wuov gorqv dauh oc, gorngv se gorqv-mienh ziouc sueih eix ziux gorqv-mienh nyei hnyouv zaux. Naaiv mbuo yaac gorngv taux domh jien maaih deix mienh muoz-doic kopv muangx ih hnoi nor meih mbuo mv hiuv gorngv, mbuo gorngv taux haaix se mbuo gorngv taux domh jien naaiv se dongh naaic I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo cuotv daaih wuov Yo^su^waa paaiv ndau bun mbuo yiem mi'aqv. Liuz Yo^su^waa daic mingh za'naaic mv maaih haaix dauh dorh ninh mbuo. Nor domh jien naaiv se liuz nor Ziouv Tin-Hungh paaiv naaiv, paaiv mienh faaux daaih dorh ninh mbuo. Mv deix naaiv domh jien naaiv ninh mbuo mingh tengx wuov I^saa^laa^en Mienh mborqv wuov win-wangv Fi^li^saa^die mbuo lorz haaix wuov. Weic I^saa^laa^en Mienh maiv muangx waac nor, Ziouv Tin-Hungh dangh nor bun wuov ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo, ninh mbuo lorz Ziouv, oix Ziouv nyiemv lorz Ziouv, Ziouv aengx bun domh jien cuotv daaih paaiv daaih domh jien dorh ninh mbuo. Nor mbuo gorngv taux ninh mbuo yietc zungv maaih 12 dauh domh jien dongh wuov maaih mengh jiex wuov dauh nyei mbuox wuov, mbuo duqv gorngv jiex wuov dauh nyei, mengh jiex wuov dauh nyei mbuox wuov, muangx jangx duqv nyei fai nor mbuo gorngv taux dauh ninh henv nyei wuov dauh aqv. Henv nyei, gorngv maaih mengh mv baac ninh nyei mengh dauh mingh haaix bung aqv, mbuo gorngv wuov. Ninh qaqv henv qaqv hlo nyei, mv baac ninh mengh dauh se mv nangc longx nyei jauv fai mv nangc yaauc, se maaih camv nyungc mv zuqc zuotc nyei jauv nor maah. Mbuo gorngv taux zinh ndaangc mbuo hoqc yaac benx ndaan fingx saah. Yaac benx ndaan nyei fingx. Zeiz aqv, muangx gorngv duqv longx haic oc. Ninh Samson naaiv mbuo mangc naaiv, Samson naaiv yiem wuov Domh Jien Sou yiem 13 mingh taux 16 gorngv ninh maengc gorngv camv nyei, 16 wuov ninh daic mi'aqv. Daic liuz nzunc hnoi yiem 17 naaiv zaang naaiv oc, mbuo gorngv nyei se wuov Mikaa nyei jauv naaiv, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo buatc gorngv se hnangv haaix nor ninh mbuo gengh nyei lunc haic. Haaix dauh se gorngv ziux gorqv-mienh nyei hnyouv zoux naaic gengh nyei lunc haic. Ninh mbuo gunv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, mv baac weic ninh mbuo mv bun Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo za'naaic buatc gorngv hietc fingx nyei mienh zoux nyei jauv gengh nyei mv yaauc yietc deix. Mikaa se benx E^faa^im nyei fingx. Naaiv kaav mbuo aengx buatc E^faa^im nyei fingx ninh zoux nyungc, ninh zoux miuc-fangx. Miuc-fangx ih hnoi mbuo hoc dauh gorngv ndaan zorqv Mikaa nyei miuc-fangx. Mbuo hnamv gorngv, Aeqv, Yesu mv zoux miuc-fangx niaa, yie mv maaih hnyouv guen duqv zuqc yiem. Mv baac mbuo mangc oc, dangh mbuo mangc jienv mingh gorngv hnangv haaix nor. Liuz naaiv aengx gorngv taux aengx maaih fingx oc, yietc zungv I^saa^laa^en Mienh maaih 12 fingx. Aengx gorngv taux wuov Lewi Fingx, Lewi Fingx wuov dauh wuov, dongh ninh daaih youh jienv mingh liuz ninh daaih zoux wuov sai mienh yiem Mikaa nyei biauv, sueih mienh dorh ninh aqv, weic zoux Ziouv Tin-Hungh gong, mv baac ninh daaih bun mienh wuov haaix nor ken ninh mingh haaix bung ninh yaac mingh hnangv naaic oc. Liuz nor, ih hnoi mbuo lomh nzoih nyei mangc yiem naaiv 18, naaiv 18 zaang oc, 18 zaang yiem 18 yiemc mingh hnangv nor oc. Dongh mbuo oix mangc nor yie dangh oc, mienh muoz-doic mbuo koi duqv nor koi daaih. Maaih deix gorngv, Aeqv, mv buatc mbuo zorqv nzaangc faaux, naaiv mbuo guaix gorngv hnangv mv bei nor, hnangv nor gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo gaanv koi mbuo Ging-Sou daaih. Yie mbuo baac baac mv zorqv nzaangc faaux aqv. Koi daaih mangc jienv mingh gorngv zeiz nyei fai, ninh mbuo gorngv zuqc nyei fai nor oc. Yiem naaiv Domh Jien Sou 18 zaang 18 mingh oc. Nor zuov meih mbuo koi, tov daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ih hnoi yie mbuo aengx lomh nzoih nyei nzuonx daaih gapv zunv mangc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac se benx dang ziux njang bun yie mbuo. Nor Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo muangx liuz Ziouv nyei waac bun yie mbuo hnangv dongh wuov benx mienh guai mienh wuov dauh wuov, zoux biauv yiem la'bieiv wuov, souv duqv wuonv, bun yie mbuo sienx fim mv mbungh mbienv. Nor ziex nzunc yie mbuo yaac hnangv wuov mienh hngongx mienh wuov, maiv gunv duqv haiz Ziouv nyei waac yaac mv duqv dorh daaih ei jienv zoux. Nor tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo liuz ih hnoi bun mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv mangc Ziouv nyei waac liuz gengh nyei maaih hnyouv oix ei jienv zoux, maaih hnyouv hnamv Ziouv. Yie mbuo ceng meih Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Domh Jien Sou 18 zaang, naaiv bun muangx doqc 18, liuz yie aengx doqc wuov 19, mbuo lomh nzoih mangc jienv mingh oc, taux jienv doqc jienv mingh oc. Naaiv Domh Jien Sou 18 zaang 18 yiemc. Naaiv deix mienh bieqc Mikaa nyei biauv, zorqv ndingh daaih nyei miuc-fangx caux efotv, biauv zong mienh zaangc nyei miuc-fangx caux dox daaih nyei miuc-fangx wuov zanc, se mienh naaic ninh mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc laeh? 19 oc gorngv, wuov deix mienh ziouc gorngv mbuox ninh, Maiv dungx kouv, zorqv buoz buang jienv meih nyei nzuih, gan jienv yie mbuo mingh maah! Daaih zoux yie mbuo nyei die, tengx yie mbuo zoux sai mienh. Meih yiem hietc dauh nyei biauv zoux sai mienh gauh longx fai zoux I^saa^laa^en nyei hietc fingx hietc bung nyei sai mienh gauh longx? 20. Wuov dauh sai mienh ziouc a'hneiv haic. Ninh zorqv efotv caux biauv zong nyei miuc-fangx caux ndingh daaih nyei miuc-fangx gan jienv wuov deix mienh mingh aqv. 21. Ninh mbuo daaux sin cuotv wuov norm dorngx wuov zanc, ninh mbuo bun fu'jueiv faix, saeng-kuv caux ninh mbuo nyei yietc zungv ga'naaiv mingh ndaangc. Nor mbuo lomh nzoih mangc naaiv biei yiemc hnangv oc. Mbuo mangc zoqc nyei liuz, maaih ziex nzunc naaiv mbuo zaamc Ziouv nyei waac yaac longx nyei oc. Weic mbuo mangc wuov Ging-Sou yaac maaih nzamc leiz-latc wuov, gorngv Lewi nyei jauv la'kaaix aengx nzamc daaih fih hnangv nyei. Naaiv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo buatc gorngv se Ziouv nyei waac naaic, maaih yietc nzunc naaic mv bieqc hnyouv zien-zien aqv. Hnangv nor, dongh wuov mbuo hiuv duqv nor, mbuo aengx mingh mbuox ganh dauh hiuv duqv aengx longc noic nyei aengx muangx nzunc oc. Hnangv domh mienh wuov, zinh ndaangc wuov muangx meih zuqc meih, tov zuqc meih maa mbuox liuz meih aengx mbuox nyungc mbuox nyungc, meih mbuox gorngv meih youx nzengc maaih nyei aqv. Jaav waac, jaav, jaav wuov. Nyei gux naaic, ninh mv la'ngopv, ninh zanc-zanc gorngv maaih deix mbuo haiz gorngv i nzunc, mbuo haiz gaux yietc nzunc yie zungv hiuv mi'aqv, aengx gorngv i nzunc nyei waac. Mbuo loz-hnoi fu'jueiv naaic mbuo mv nangc oix muangx domh mienh gorngv waac, dongh wuov nyungc waac gorngv i nzunc naaic mbuo haiz kouv gorn nyei. Liuz loz-hnoi naaic mbuo ga'naanh naaic mbuo, bun mbuo nyanc hnaangx mv nzengc naaic, zanc gorngv mbuo nyanc hnaangx hnyopv nzengc, hnaangx hueiv hnaangx beu yaac, hnaangx zormx yaac mv dungx bun maaih hnaangx hueiv naaiv, zuqc nzaaux nzengc, ga'maeqc ndortv ndau zuqc nzaaux nzengc, mbu'ziex norm cuotv hnyopv faaux nzengc daaih. Nzunc baav naaic mbuo haiz kouv gorn, mbuo ninh, Ov, zuqc zouv lorqc, zoux taux ih zanc naaic butv zoih butv lauh aqv nor, maaih deix mbuo gengh hnangv nor gorngv nyei, weic zuqc mbuo mv oix muangx ninh mbuo zanc-zanc gorngv mbuox mbuo. Mv baac gengh zien naaic se benx longx nyei jauv. Mbuo ih zanc gox mbuo se bieqc hnyouv mienh gox mienh gorngv nyei waac hnangv naaic nor. Ih zanc nor, ziex nyungc yie gengh haiz zien gorx dongh mienh gox mienh njaaux mbuo nyei waac naaic, mbuo hiuv duqv zien naaic dongh ninh mbuo mv caux mbuo yiem nyei ziangh hoc wuov. Hnangv nor. Jangx zuqc maa bun i norm mbaatv hnangv, an jienv lui-mbuoqc aengx longc wuov nyietv jienv wuov heuc nyungc, heuc nyungc la'kuqv mi'aqv. Zun, zun, maaih deix maaih naaiv longc suiz. O, longc suiz nyietv jienv, mingh hoqc dorngh mbuox, mv dungx muotv ndortv nor, nyaanh mv dungx muotv ndortv nor, gorngv ziex nzunc mv dungx muotv ndortv siou longx naaiv mbuo maah naaiv sung jaiv ndutv naaiv aengx gorngv aengx gorngv. Mv baac se gorngv, se gorngv ndutv mingh nor gengh wuov nyaanh ndortv dingx laaih gengh duqv longc naaiv hnangv nor. Hnangv naaic nor mienh muoz-doic yie mbuo yiem naaiv yie mbuo hnamv meih mbuo, dorh zuqc maaih deix meih mbuo heuc yie mbuo fin-saeng maa nor laengz zingh haic naaiv hnangv nor, mbuo zuqc longc noic nyei muangx hnangv nor, benx mbuo maa. Naaiv mbuo daaih mangc Ging-Sou naaiv gorngv se, mbuo yiem 18 mv baac mbuo mangc 17 wuov nor gorngv sai mienh mbuo ninh mbuo ziouc dorh jienv wuov mborqv jaax nyei wuotc ginc wuov deix wuov 600 dauh wuov souv jienv gaengh ndaangc, aengx caux jienv Lewi wuov naaic ninh mbuo zungv 600 dauh mingh souv jienv gaengh ndaangc naaic ninh mbuo zungv maaih jienv wuotc ginc naaic ninh mbuo zungv mbenc ziangx haih mborqv mienh nyei aqv nor, ninh mbuo deix naaic hnyouv zungv mbenc ziangx, nyungc-nyungc mbenc ziangx nor. Hnangv naaic souv jienv gaengh ndaangc, souv jienv gaengh ndaangc, haaix dauh nyei gaengh ndaangc? Souv jienv wuov Mikaa nyei gaengh ndaangc oc. Naaiv 18 wuov gorngv se naaiv deix mienh bieqc Mikaa nyei biauv zorqv ndingh daaih nyei miuc-fangx caux efotv liuz, biauv zong nyei mienh zaangc nyei miuc-fangx nor. Nor gorngv naaiv deix mienh, naaiv deix mienh se haaix dauh? Se dongh wuov biaa dauh wuov, biaa dauh. Nor mbuo mangc oc, biaa dauh deix naaic dongh wuov mbuo mingh caaiv, mingh zaah deic-bung wuov, naaiv gorngv mingh gorngv daaih la'kuqv ninh mbuo fingx gorngv Ndaan naaiv, Ndaan naaiv ninh gorngv se ninh mbuo mv maaih deic-bung, mv baac zien-zien naaic mv maaih dorngx yiem naaic, zien-zien Ziouv zungv paaiv bun ninh mbuo yiem nyei maaih dorngx aqv. Mv baac ninh mbuo haiz aqc duqv mborqv Fi^li^saa^die, haiz Fi^li^saa^die naaic za'gengh nyei henv haic. Nor mbuo buatc oc, gorngv se ninh mbuo nyei maengc dongh mbuo mv horpc zuqc zuotc ninh mbuo maengc wuov, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh maaih hnyouv bun ninh mbuo mingh hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh baac baac bun ninh mbuo oix zuqc bangc ninh. Mv baac naaiv deix gorngv, Uv, yie mbuo mv oix yiem naaiv, yie mbuo zuqc mingh lorz ganh norm dorngx yiem, weic zuqc ganh norm dorngx wuov ninh mbuo zungv haiz yaac gorngv se wuov norm deic-bung naaic gengh nyei hnangv nor, kuh yiem kuh nyanc haic liuz, mienh yaac hnangv nor kuh yiem kuh nyanc deix, mienh yaac hnyouv longx nyei, yaac mv duqv hnamv taux mbungh jienv ninh mbuo nyei guoqv aqv nor, ninh mbuo za'naaic paaiv wuov deix biaa dauh mienh mingh zaah naaiv norm deic-bung oc. Liuz mbuo duqv haiz jiex wuov nzunc naaiv deix biaa dauh mienh naaic ninh mbuo daaih taux wuov E^faa^im nyei dorngx wuov, E^faa^im oc, E^faa^im nyei dorngx dongh Mikaa nyei biauv naaic, ninh mbuo haiz dauh Lewi nyei qiex, ninh mbuo ziouc gorngv, Uv, naaiv Lewi nyei qiex naaiv, Lewi yiem Yu^ndaa daaih. Lewi se ninh mbuo mv maaih deic-bung yiem, mv baac ninh mbuo yiem hietc norm hietc norm guoqv nyei deic-bung fai laangz. Mv dauh Lewi naaiv ninh yiem wuov Yu^ndaa nyei dorngx Mbetc^le^hem wuov. Mv baac mv deix biaa dauh haiz ninh qiex gorngv, Ov, meih daaih zoux, meih yiem naaiv zoux haaix nyungc naaic hnangv nor? Ninh mbuo bieqc daaih naaiv Mikaa nyei biauv. Mbuo buatc gorngv Mikaa naaic hnyouv longx nyei, koi biauv bun ninh mbuo yiem. Mv baac mv nzunc hnoi nor mangc gaax mv deix zoux daaux nqaang bun ninh. Ninh mbuo mv deix biaa dauh bieqc wuov Mikaa nyei biauv, ninh mbuo mingh mv zeiz gorngv dorh jienv zingh nyeic mingh bun. Mv baac mv nzunc hnoi ninh mbuo daaih wuov caangv daaih zorqv daaih limc naaiv dauh nyei, mv zeiz daaih limc la'zungv haaix zanc caangv zorqv wuov naaiv oc, daaih limc naaiv wuov dauh mv buatc aqv. Nor mbuo buatc gorngv se ninh mbuo miuc-fangx nyei dorngx naaic ninh mbuo an jienv gu'nguaaic nzangh mv bei mbuo mv hiuv fai ganh qongx. Nor hnangv nor naaic Mikaa zungv hnamv zaaic gorngv deix mienh naaic, yie zungv wuov hnyouv longx bun ninh mbuo mv baac ih zanc naaic ninh mbuo daaih zoux waaic bun yie, ninh mbuo zungv duqv hnamv. Ninh mingh mbenc jienv hnaangx mbuo yaac mv hiuv hnangv naaic oc. Mv baac mv deix naaiv bieqc mingh wuov zorqv ninh nyei biauv zong nyei wuov mienh, biauv zong nyei miuc-fangx buoqc zaangc. Naaic, yie hnamv taux gorngv mbuo nyei biauv zong nyei buoqc zaangc nyei naaic maaih haaix nyungc hietc buonc hietc buonc nyei mv fih hnangv oc. Naaic mbuo mangc naaiv Mikaa mbuo, ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei. Nor gorngv taux biauv zong nyei mbuo, maaih deix biauv zong mienh ninh mbuo buoqc zaangc nyaanh nyei jauv. Maaih ziex dauh maaih deix yaac buoqc zaangc, mbuo gorngv taux camv nyei mobile phone, nqox nanv jienv mobile phone, coqv wuov coqv naaiv auv yaac nanv jienv wuov ziex nyungc nyei. Mv deix ga'naaiv naaiv yaac benx mbuo nyei wuov miuc-fangx nyei, dangh mbuo yaac zuqc janx-zaqc limc mingh naaiv oc. Mbuo buatc gorngv hnangv nor haaix nyungc dongh wuov mbuo hnamv camv jiex fai haaix nyungc dongh wuov mbuo longc ziangh hoc gauh camv wuov hnangv nor. Naaiv yie jangx zuqc gorngv Yo^su^waa gorngv se yie mbuo nyei hmuangv doic naaiv oix fu-sux Ziouv. Nor oix bun mbuo hnamv mangc gaax gorngv mbuo naaic, mbuo nyei biauv zong mienh naaiv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc, mbuo huin nqaang, mv longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac mv baac daaux nqaang naaiv mbuo zimh tiux jienv mingh lorz haaix nyungc oc. Naaiv yiem naaiv 18 naaiv, wuov muangx buatc hnangv nor. Nduov wuov mbuo buatc gorngv naaiv za'gengh haaix jangx dongh liuz gorngv nor, ninh mbuo mv zeiz gorngv tov fai manc-manc fai bingx jienv, zungv haaix jangx dorng jienv, mv yiem mv gunv bieqc Ziouv yiem, yiem yiem yaac baac yie zorqv nyungc waac weic zuqc ninh mbuo baeng camv ni. Baeng camv haaix jangx baeng yiem ga'nyiec souv jienv wuov laatc gaengh naaic, souv jienv wuov zuov mangc jienv jauv-kuv, mangc jienv maaih haaix dauh daaih fai maaih haaix dauh cuotv haaix dauh bieqc ninh mbuo hiuv. Liuz nor ninh mbuo bun wuov deix caaiv juoqv nyei wuov deix m'jangc mienh bieqc mingh zorqv naaiv. Haaix jangx mbuo mienh gorngv ninh dangv ninh dorng nyei za'gengh zorqv aqv, nongc maanc leiz yiem mv gunv haaix dauh yiem mv yiem aqv. Hnangv naaic nor, ninh mbuo bieqc biauv nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh zorqv dongh wuov Mikaa hnamv yaac a'hneiv nyei dongh zinh ndaangc zungv siangx nimc ninh maa nyei ga'naaiv daaih wuov, nimc ninh maa nyaanh daaih wuov. Ih zanc ninh maa dox mv deix ga'naaiv daaih bun ninh. Liuz aeqv, mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux ninh maaih norm qongx nor, zorqv mv deix ga'naaiv orn jienv wuov benx ninh ganh nyei zienh. Weic naaiv ninh ziouc daaih heuc wuov dauh Lewi mienh lunx mienh daaih yiem ninh nyei biauv. Ninh laengz bun lui-houx, ninh laengz bun nyanc hopv, ninh laengz bun dorngx dauh, bun nyaanh wuov dauh. Wuov dauh ziouc a'hneiv daaih caux ninh mbuo yiem. Hnangv naaiv nor, mv baac ih zanc mbuo buatc gorngv ih zanc ninh oix zuqc aengx haaix jangx mienh aengx daaih caangv ninh nyei aqv, mienh daaih luv ninh nyei fai orqc. Mbuo buatc gorngv mv deix mienh bieqc Mikaa nyei biauv liuz zuqc zorqv ndingh daaih nyei miuc-fangx caux efod caux jienv biauv zong zaangc nyei miuc-fangx caux dox daaih nyei gorngv nzengc mi'aqv dongh wuov ninh maaih nyei ga'naaiv, dongh ninh mbuo funx gorngv jaaix maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv hnangv naaic nor, ninh mbuo zorqv mv deix ga'naaiv mingh. Dongh ninh mbuo zorqv nyei ziangh hoc nor, mv dauh sai mienh ziouc naaic gaax, Mbuo zoux hnyouv ga'naaiv laeh? Mv dauh biauv-ziouv buatc mv buatc mv hiuv, mv baac mv dauh sai mienh buatc nyei. Liuz ninh naaic gaax wuov deix zoux hnyouv ga'naaiv. Ninh naaic mv zeiz gorngv ninh mv hiuv gorngv wuov deix hnangv haaix nor lorqc, mv baac ninh buatc wuov deix zorqv mingh aqv nyei, ninh oix hiuv, ninh oix haaix jangx oix gorngv daaih bun wuov deix hiuv gorngv, Yie buatc yie hiuv nyei mbuox camv ga'naaiv liuz bun wuov deix janx-zaqc haaix jangx haeqv dangh ninh mbuo nor, mv baac aav dangh mbuo mangc jienv mingh nor buatc gorngv haeqv oc. Liuz nor, aengx a'jang da'liuz gorngv taux gorngv naaiv ninh mbuo mv zeiz gorngv mv maaih dorngx yiem fai mv maaih deic-bung aqv. Tin-Hungh paaiv ziangx mi'aqv. Yo^su^waa nyei ziangh hoc ninh yaac paaiv ziangx mi'aqv. Maaih nyei, mv baac ninh mbuo ganh mv zoux. Liuz ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo mv maaih dorngx. Ziux nzunc mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, Tin-Hungh bun mbuo nyei buonc naaic mbuo mv buatc naaiv, mbuo mv saauv mbuo yaac mv funx. Mbuo kungx funx gorngv yie mv maaih. Buatc mienh maaih nyei yie mv maaih, buatc mienh haaix nyungc mienh, buatc mienh maaih nzoih nyei, jangx yie naaic haaix nyungc yie caa zuqc nzengc, yie qiemx zuqc dongh mienh maaih nyei ga'naaiv. Mv baac yie ganh maaih nyei ga'naaiv yie mv fiqv, yie yaac mv goux, yie yaac mv buatc gorngv yie maaih nyei ga'naaiv naaic jaaix. Hnangv naaic zoux bun mbuo nyei maengc za'naaic haiz ngorc haiz nqaatv. Mv zeiz daan ngorc, ngorc naaic haaix jangx zungv mv joux waac heng deix, oix zuqc gorngv cei wuov nyungc waac. Cei mienh nyei ga'naaiv. Mbuo ganh nyei maaih nyei, mv baac mbuo haaix jangx mienh nyei gauh yaauc liuz mbuo ziouc maaih hnyouv hanc, hanc liuz korv-fiqv, korv-fiqv liuz nor, zoux bun mbuo za'naaic oix mingh zorqv mienh nyei daaih benx mbuo nyei buonc aqv. Mbuo buatc gorngv mv guanh mienh ziangh guanh nyei baeng caux jienv mv deix yietc zungv nyei mienh, lopc mv lopc nyei daaih taux Mikaa nyei biauv hnangv nor zoux nyungc sic naaiv za'gengh mangc liuz gengh benx orqv haic nyei jauv orqc. Liuz aengx mangc gorngv Lewi dauh naaiv orqc, gorngv sai mienh naaic ninh mbuo gorngv, Meih mbuo zoux haaix nyungc laeh? Naaiv hnangv muangx gorngv ninh buatc jienv nyei nor, weic haaix diuc dauh sai mienh naaic, Mikaa zungv cingv ninh daaih zanc-zanc yiem naaic mangc jienv deix jauv nyei, hnangv jangx wuov bun ninh goux mangc deix jauv, deix jauv naaic, deix jauv naaic, deix miuc-fangx naaiv bun Mikaa naaiv gengh maaih jaax-zinh haic. Naaiv oix zuqc cingv mienh mangc hnangv gorngv mbuo biauv butv zoih naaic, mbuo yaac oix zuqc maaih cingv mienh yiem wuov biauv-gaengh wuov mangc oc, fai hnangv nor ziex nyungc nyei. Naaiv aqv nor, jangx yie gorngv taux miuc-fangx nyei fai miuc-mienv fai haaix nyungc dongh benx naaiv miuc-fangx naaiv, mv zeiz gorngv hnangv Mikaa nyei, mv baac mbuo nyei se haaix nyungc. Hnangv naaiv oc, liuz mbuo mangc gorngv mv dauh naaiv horpc zuqc benx ninh nyei gong aqv nor, ninh buatc wuov deix daaih zorqv nor, ninh yaac gamh nziex, gamh nziex gorngv, Uv, yie nyei gong mv maaih aqv, mbuo zorqv mingh nzengc oc, yie nor nzauh aqv. Nor mbuo mangc Lewi naaiv, ninh mbuo horpc zuqc, ninh horpc zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux Ziouv, horpc zuqc yiem jienv Mbetc^le^hem, Yudaa, Yudaa nyei wuov fingx wuov, mv baac ninh yaac youh jienv mingh lorz dorngx wuov. Mbuo wuov nzunc mbuo gorngv taux gorngv se mbuo mv hiuv gorngv weic zuqc wuov Yudaa mienh yaac mv lorz Ziouv aqv, nor mv qiemx ninh aqv, yaac ninh maiv nyanc aqv fai, ninh zuqc mingh lorz ganh norm dorngx. Nor mbuo aengx gorngv taux gorngv mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh gong-mienh aengx hnamv taux naaiv gong-mienh nor orqc, mbuo zuqc bungx nzengc hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix mingh haaix, mbuo aengx oix suiv dorngx mingh lorz ganh norm dorngx. Nor mbuo yaac zuqc daux gaux. Mbuo mingh, ninh daaih taux naaiv Mikaa, Mikaa bun ninh nyaanh hlaax yaac bun, lui-houx yaac bun, lai-hnaangx yaac bun. Naaiv ninh mv zeiz gorngv, O, bun yie mangc gaax, naaic gaax Ziouv, yie horpc zuqc yiem naaiv nyei fai? Naaiv ninh deix gorngv, O, yie yiem aqv. Naaiv ninh laengz yoc aqv. O, mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh gong-mienh naaic se gorngv mbuo buatc hnangv naaiv nor orqc, mbuo, o, mbuo ninh mbuo gorngv mbuo bun nyaanh hlaax nor oc. Naaiv mbuo mangc gaax ninh mbuo gorngv, liemh zeih gorngv, Yie horpc hnyouv haic aqv, yie yiem aqv. Ninh mbuo mv daux gaux, ninh mbuo zuqc zuqc aengx dingh ndaangc, aengx hnamv liuz aengx mingh daux gaux liuz, aengx daaih zuqc daaih mbuox ninh gorngv, Meih daux gaux mi'aqv fai? Nor zuqc mbuox ninh. Mv baac mv dauh naaiv ninh mv daux gaux naaiv. Naaiv nor, mbuo faaux, ninh faaux 19 gorngv se wuov deix mienh ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, Maiv dungx korv-loh, zorqv buoz buang jienv meih nyei nzuih, gan jienv yie mbuo daaih maah! Naaiv wuov zanc ninh yaac yiem Mikaa wuov oc, dongh wuov Ndaan daaih naaic gorngv, Meih yiem naaiv zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, O, Mikaa cingv yie yiem naaiv benx sai mienh. Ninh bun yie zoux wuov zoux naaiv. Naaiv wuov zanc hnoi, mv deix yaac heuc gan jienv ninh mbuo mingh. Ninh horpc zuqc benx Ziouv Tin-Hungh nyei bou, mv baac ninh benx mienh nyei bou. Nor zoux Ziouv Tin-Hungh gong ziex dauh hnangv nor. Liuz naaiv joux waac gorngv se, Maiv dungx korv-loh, zorqv buoz buang jienv meih nyei nzuih. Ninh mbuo gorngv taux wuov zinh ndaangc naaic, yiem wuov I^yipv nyei maaih dauh miuc-fangx naaic, ninh mbuo ganh waac daaih naaic, mv dauh miuc-fangx naaic ninh mbuo heuc gorngv se wuov mv dungx ko lo fai sekv-sekv nyei miuc-fangx. Naaiv ninh waac daaih naaic mv dauh ninh zorqv ninh buoz daaih lorngx jienv hnangv nor sekv-sekv nyei. Nor hnangv naaic nor ninh yie gorngv hnangv nor nor wuov dauh hiuv duqv, o, ninh oix duqv wuov deix buoqc zaangc ninh, ninh oix duqv gauh longx. Meih mv daan gorngv se buoqc zaangc mv deix miuc-fangx hnangv, meih zungv, yie mbuo zungv aengx buoqc zaangc meih hnangv naaic nyei. Liuz hnangv nor ninh gorngv oc, zoux bun ninh hnangv nor, ninh za'naaic zieqv duqv gorngv, o, zuqc hnoi naaiv mangc gaax naaiv ninh mbuo zungv aengx bun yie gauh longx niaa. Orqc, liuz mbuo aengx mangc jienv mingh maaih ninh mbuo maiv daan mbuox ninh gorngv ninh, meih oix benx dauh yie mbuo nyei ziouv aqv nor. Liuz mv baac yie aengx hnamv gorngv se mv dauh ziouv naaiv ih nyipc mbuo orqc, se gorngv ninh waac ninh mbuo nyei ziouv daaih sekv-sekv nyei, maaih ziex nzunc mbuo ni, mbuo oix mbuo nyei ziouv hnangv naaic, sekv-sekv nyei mv gorngv waac. Bun yie mbuo ei yie mbuo hnyouv ganh zoux. Ziouv Tin-Hungh gorngv oix zuqc bun Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, mv baac mbuo zuqc oix gunv jienv Ziouv. Tov daux gaux tov Ziouv mv bun nor butv qiex bun Ziouv mi'aqv. Aapv Ziouv zoux wuov, aapv Ziouv zoux naaiv nyei. Hnoi yie mbuo daux gaux wuov, maaih dauh Ziouv Tin-Hungh gong-mienh gorngv maaih ziex dauh sienx Ziouv daaih daux gaux liuz mv baengh mv longx za'naaic cuotv mi'aqv. Hnangv naaic, naaiv se mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei orqc. Mbuo nyei Ziouv naaic mv hnangv naaiv deix miuc-fangx naaiv. Hnangv nor gorngv se mbuo gunv jienv mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo mv haih gunv hnangv naaic orqc. Mbuo buatc mv dauh Lewi mienh fai mv dauh sai mienh naaiv, hnangv mbuo jiez gorn gorngv nor, mv hiuv gorngv ninh daaih yiem haaix ndau maaih mienh bun haaix nyungc gauh camv gauh horpc hnyouv, ninh ziouc ganh jienv wuov dauh mingh fai orqc. Mv baac jiex daaih mbuo buatc gorngv ninh horpc hnyouv dongh Mikaa laengz bun ninh nyei ga'naaiv, yietc zungv se benx wuov tengx zuqc ninh nyei hnangv naaic, ninh ziouc a'hneiv nyei wuov. Mv baac ih zanc mbuo daaih taux buatc yietc nyungc aengx yietc kang dongh wuov bun cing gorngv mv dauh mienh ninh mv za'gengh maaih hnyouv zoux gong. Ninh se ei mienh bun yie haaix nyungc mbu'ziex yie daaih mangc liuz, gan haaix dauh mingh gauh huaax duqv zuqc yie ziouc mingh wuov nyungc wuov. Weic zuqc mv deix mienh mbuo ninh mv duqv ko lo, hnangv mbuo mienh gorngv mbuo mv duqv ko lo gapv jienv nzuih, gapv jienv sekv-sekv nyei yiem duqv liuz aqv. Liuz gan jienv yie mbuo daaih liuz, ninh mbuo gorngv yietc nyungc haaix jangx gorngv mbuox wuov dauh yaac naaic wuov dauh gorngv, meih mangc gaax oc, meih nduov waac meih mv duqv ko lo liuz gan jienv yie mbuo daaih liuz zoux yie mbuo die liuz, meih zoux sai mienh naaic benx yietc biauv nyei sai mienh gauh yaauc fai benx yietc fingx fai yietc bungh nyei mienh nyei sai mienh gauh longx. Se hnangv mbuo nor, se gorngv mbuo yiem mienh nyei laangz, jiu-baang mienh nziex maaih 20-30 buonc fai daaih zoux leiz-baaix, yiem naaiv leiz-baaix 10 lengh dauh, 20 dauh, nyaah hlaax nziex duqv 2-3 千 mbaatv. Liuz aeqv, se gorngv meih caux yie mbuo mingh ndiev mungv nor, mienh 70-80 buonc fai 100 lengh buonc, 200 buonc fai daaih zoux leiz-baaix, benx mienh baeqv nyei fai, fai mienh cin nyei fai. Liuz aeqv, nyaanh hlaax meih yiem naaiv duqv 2-3千 mingh, yie mbuo naaiv duqv nyaanh waanc. Dangh yie mbuo qiex zinh yie mbuo ganh ca'lengc bun, fu'jueiv doqc sou yie mbuo ganh ca'lengc bun. Liuz aqv, dangh ndorm meih zorc baengc nyaanh yie mbuo ca'lengc bun. Aqv, dangh taux siang-hnyangx, taux mienh nyei siang-hnyangx, taux waac laengz zingh zipv, aqv, dangh taux Saadaan ziec oc, Yesu cuotv seix zipv, yie mbuo ganh aengx ca'lengc bun meih. Meih oix jiex mingh jiex daaih, dinh youh nyungc-nyungc yie mbuo laengz tengx meih nzengc. Meih hnamv mangc gaax, meih yiem naaiv laangz, yiem naaiv mbong gauh yaauc fai caux yie mbuo mingh mungv gauh yaauc wuov nyungc waac. Se gorngv mbuo yietv hnangv nor haiz nor, mbuo daaih mv jangx taux Tin-Hungh nyei gong, mbuo daaih kungx hnamv gorngv yie lorz nyanc hnangv nor, mingh ziangx aqv lorqc. Hnangv naaic nor mbuo buatc gorngv, dongh gorngv deix mienh ninh hiuv nyei gorngv mv dauh mienh se benx haaix nyungc mienh. Weic zuqc ba'hnoi ninh mbuo naaic, meih daaih naaiv zoux hnyungv? Ninh dau mingh, ninh haih jangx daux liuz gorngv nor, o, ninh daaih naaiv, Mikaa ninh zoux naaiv zoux wuov, ninh naaiv zoux deix sai mienh. Liuz mbuo buatc gorngv ninh yiem naaic se mv zeiz gorngv, o, Ziouv heuc ninh yiem, fai ninh haih maaih hnyouv gengh oix fu-sux Ziouv, oix dorh mv buonc mienh nzuonx daaih lorz Ziouv liuz guangc ninh mbuo miuc-fangx se mv zeiz. Hnangv naaic nor, mv deix mienh mangc daaih mv dauh ga'naaiv hungh hec duqv nduov nyei. Hnangv mbuo gorngv oix, mbuo mienh naaic gorngv oix bun juv zuoqc mbuo mv dungx njungx fai mv zoux ciouv nor, maaih deix ninh mbuo nanv hnaangx liuz guoqv jienv deix orv zoi bun ninh nyanc, fai maaih deix nor gorngv tuiv wuom-nzuih naetv jienv nduov hnaangx la'haaix bun uix ninh, uix donx i donx ninh zuoqc mingh nor, mv zuqc nor ninh mv njungx mbuo, liuz ninh gan jienv mbuo daaih. Maaih deix se hnangv nor. Liuz mbuo mienh yaac maaih nyei dongh, maaih deix naaic sieqv dorn dongh lunx nyei, mv gaengh maaih jaa ziangh hoc naaic, se gorngv maaih buonc mienh ninh maaih dorn nyei, ninh da'eix dorn ninh siou-setv cuotv daaih yuoqc gorngv, yie maaih naaiv nyaanh limc, yie maaih nqorngv limc, yie maaih seix jaang limc, yie maaih naaiv buatc-finx, yie maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei. Se gorngv meih daaih tengx yie zoux mbuangz, mv deix ga'naaiv naaiv, jiex hnoi yie daaih bun meih nor, yuoqc duqv ninh mingh nyei, mv aqc oc. Hnangv naaic nor mbuo buatc gorngv mv dauh mienh lunx mienh nyei hnyouv se yiem zinh nyaanh nyei jauv. Weic naaiv ninh se daaih yietc kang zunc jiex yietc kang. Ninh biaux jienv daaih taux Mikaa biauv. Ih zanc mbuo mangc Mv deix mienh aengx gorngv dongh ninh oix nyei ga'naaiv. Se gorngv meih yiem naaiv nyei mengh dauh caux yie mbuo mingh naaic hnangv haaix nor gan yie mbuo mingh gauh yaauc jiex. Naaiv se ninh mv zuqc hnamv camv nyei, ninh mv zuqc zueiz jienv hnamv, o, daux gaux gorngv, Ziouv aac, yie gengh haiz yiem naaiv yaac naanh nyei, taux ninh nziex gauh longx fai hnangv deix nor, ninh zungv yietc joux naaic Ziouv oc. Mbuo mangc naaiv nor, mv deix mienh hiuv nyei gorngv dorh haaix nyungc nduov zuqc zuqc ninh, ninh mbuo ziouc gorngv wuov nyungc. Weic zuqc wuov deix mienh buatc ninh nyei hnyouv nyei gorngv ninh oix haaix nyungc wuov nyungc aqv. Nzunc baav mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh fai benx fu-sux nyei gong-mienh, naaiv maaih benx nyungc-nyungc dongh mbuo dingc hnyouv nyei jauv, haih zoux bun mienh buatc gorngv mbuo nyei maengc se yiem weic haaix nyungc jauv wuov oc. Se oc, naaiv hnangv muangx gorngv oix zuoqc juv naaiv, zorqv hnaangx an jienv orv bun ninh nyanc naaiv, jangx haiz juv njungx. Yie muangx naaic benx, yie muangx deix orv, naaiv yie muangx bung. O, ga'naaiv daaih aeqv, horpc haic, muangx zorqv nyungc zeiv daaih, juv zungv gorngv zeiz aqv, zeiz aqv nor nor. Ziouv nyei gong. Haaix dauh la'guaih njungx. Naaiv gengh nyei liuz, zeiz hnangv muangx gorngv oc, gorngv se naaiv maiv daan oix longc nyaanh hnangv, ninh oix longc mengh dauh caux jienv. Naaiv mbuo gorngv taux yiem wuov Saauv Mienh Sou nor mbuo buatc nor Yu^ndaa Fingx naaic camv jiex wuov fingx maaih, ninh mbuo gorngv, mangc Ging-Sou 74,000 dauh, 74,000 dauh naaiv aengx da'nyeic wuov se Ndaan nyei fingx aqv, 64,000 lengh dauh naaiv hnangv nor. Nor hnangv naaic nor oc, mangc gaax gorngv meih daaih yiem naaiv nor, haaix dauh yaac gorngv taux Ndaan nor hiuv aqv. Ndaan yaac Samson mborqv jaax-henv wuov dauh aqv. Naaiv gengh yaac maaih mengh haic. Naaiv da'yietv mbuo mangc jienv buatc gorngv se ninh gan jienv mingh weic zuqc da'yietv naaiv ninh mbuo gorngv bun meih zoux yie mbuo nyei die, ga'naaiv ndongc naaiv camv nyei die. Naaiv mbuo mangc maaih yiemc Ging-Sou jangx duqv maaih mienh naaic daaih gorngv se mv dungx bun mbuo heuc benx maaih ziex dauh die, ziex dauh die naaic. Yie hnamv duqv yie haaix nor dau mv bei, mv baac yie jangx zuqc naaiv wuov Catholic nyei, ninh mbuo sienx nyei jauv wuov, ninh sienx Maa^li^yaa wuov, ninh mbuo maaih หลวงพ่อ wuov, ninh heuc บาทหลวง fai หลวงพ่อ พ่อ naaic. Yiem naaiv heuc Father, Father naaiv. Yie buatc nyei doic ninh mbuo mingh zanc-zanc mingh zoux wuov bieqc wuov Catholic naaic, ninh maaiz duqv ga'naaiv naaic, ninh gaanv mingh lorz ninh nyei Father naaic se nyei die, nyei die, mingh ceix fuqv bun yie. Naaic ziex nyungc a'hnoi ninh yaac hnangv naaic zoux hnangv naaic oc. Hnangv nor, liuz yie daaih daaih hnamv oc, gorngv ih jaax hnoi naaic se gorngv mbuo mienh naaic mbuo mv taaih naaic, ninh mbuo mv heuc fin-saeng die, fai mv heuc fin-saeng maa naaiv, ninh mbuo taaih. Maaih deix zungv oix bun mbuox jienv mienh oc, zuqc heuc yie benx fin-saeng die oc. Naaiv, oc, naaiv mbuo hnangv nor, yie oix hnangv janx zorqv naaiv dauh Lewi nyei hnyouv, hnangv janx nor gorngv daapc nyei hei aqv, bieqc hnyouv ninh naaic, se gorngv nor naaic yie mv baac oix nyei naaic, yie mienh heuc yie benx die, meih mbuo zuqc muangx yie waac. Maiv daan naaiv aengx tengx yie mbuo zoux sai mienh oc. Sai mienh se dongh wuov ninh yiem, dongh wuov gorngv ninh mbuo maaih hnyouv naaic, ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo qiemx sai mienh. Mv hnangv ih jaax hnoi mbuo daux gaux, mbuo daux gaux naaic mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo ndongc wuov dauh mi'aqv. Caux Zaangc Diex wuov, mv baac zinh ndaangc naaic maaih zuqc maaih sai mienh, ninh mbuo mv haih bieqc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei daux gaux nyei jauv fai mingh buov ziec nyei jauv naaic, ninh mbuo mv guaih mv haih zoux, zuqc maaih sai mienh. Naaiv ninh mbuo mbuox gorngv se bun ninh mbuo, ninh zoux sai mienh, sai mienh yaac maaih dongh wuov mienh taaih nyei wuov. Se gorngv maaih ninh mbuo nor, wuov deix yaac mv haih mingh taux Ziouv hnangv nor oc. Liuz ninh mbuo gorngv se, zeiz yaac gorngv se benx mbuo yietc biauv mienh naaiv, jiem mbuo gorngv yaac liuz buatc naaiv se mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh gong naaiv mbuo gengh nyei lorz mienh taaih hnangv fai, lorz nyaanh hnangv fai. Se gorngv mbuo hnangv nor naaiv, maaih norm hnoi oc, Ziouv gorngv se yie maiv hiuv duqv meih. Nor maaih deix gorngv, O Ziouv aah, gorngv taux naaiv benx jaav nyei, Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac jaav yaac maaih camv haic. Gorngv ninh mbuo mv gengh nyei longc hnyouv fu-sux Ziouv, weic hnamv Ziouv, weic lorz zinh nyaanh, maaih ziex nzunc naaic, ziex dauh naaic mv zeiz zien-zien nyei Ziouv Tin-Hungh gong-mienh. Hnangv nor Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih. Ninh gorngv, O, ni yie tengx wuov dauh daux gaux zorc baengc ni, yie tengx wuov dauh zoux wuov zoux naaiv. O, mienh muoz-doic, zien-zien zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic, Ziouv maiv zeiz gorngv dauh mienh maaih sienx fim camv, dauh mienh daux gaux lingh haic, mv baac zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Naaiv Ziouv Tin-Hungh haih longc la'bieiv, ninh gorngv oc, maiv dauh ceng ninh, la'bieiv haih ceng duqv. Ninh haih longc dongh wuov zoux jaav zorng-zengx nyei mienh yaac Ziouv haih longc duqv. Se gorngv Ziouv ginv longc ninh. Mbuo muangx gaux Sem^sanx wuov, ndongc wuov waaic mv baac Ziouv longc ninh nyei. Nor mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Naaiv mbuo buatc naaiv gorngv dauh se mienh ninh mbuo gorngv jienv orqc, hietc meih daaih naaiv fu-sux I^saa^laa^en Mienh nyei hietc fingx. Naaiv nor se naaiv se orqc gauh longx. Dauh ninh mangc yaac gorngv se gauh longx. Ninh nyei hnyouv yaac mv cing-nzengc, zoux weic ninh ganh. Wuov deix yaac cingv ninh se weic ninh ganh. Ziouv Yesu njaaux jienv gorngv se wuov mbuo zuqc maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Wuov yiem wuov Matv^taai Sou da'5 zaang gorngv Ziouv Yesu njaaux wuov maaih cing-nzengc nyei hnyouv nor orn-lorqc aqv, weic zuqc nor duqv buatc Ziouv. Cing-nzengc nyei hnyouv nyei a'leiz se haaix nyungc? Mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo ziepc zingx nyei. Mbuo caux mienh muoz-doic mbuo yaac ziepc zingx nyei bun ninh mbuo. Mv zeiz gorngv yie daaih naaiv yie weic yie oix tengx meih mbuo hnangv. Mv zeiz, ninh nyei hnamv nor weic ninh ganh. Wuov deix yaac hnyouv mv zingx bun ninh. Hnangv nor ninh mbuo mv haih duqv buatc wuov Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz naaiv yiem 20 naaiv gorngv dauh se mienh ninh ziouc hnangv nor se gengh nyei a'hneiv haic. Ninh a'hneiv haic nor ninh zorqv deix efod naaiv caux biauv zong zaangc nyei miuc-fangx naaiv, mv deix yietc zungv naaiv zorqv mingh nzengc ga'naaiv. Mv zeiz ninh ga'naaiv aqv. Mbuo mangc ga'naaiv, gengh nyei mv maaih waac gorngv aqv. Se gorngv mbuo nor, mienh oc, fin-saeng aac, meih mbuo mingh dorh wuov norm jiu-baang oc, nor zanc naaiv gaanv maaic jaa-dingh jaa-dorngx liuz dorh jienv benx nyaanh biaux mingh. Mv hiuv duqv gorngv maaih nyei fai ih jaax hnoi nor oc, mangc buatc haaix nyungc naaiv. Mbuo hnamv tong oc, mv dauh se mienh naaiv ninh zoux Ziouv nyei gong-mienh nor, mv baac mbuo buatc gorngv wuov deix yie hnangv naaic gorngv ninh ziouc liemh zeih a'hneiv gauh oc, ninh a'hneiv weic zuqc ninh aengx duqv gauh camv dongh caux Mikaa yiem nyei ziangh hoc hnangv naaic nor, mengh dauh yaac gauh hlo aqv, weic zuqc wuov dorh mienh camv nor, mienh gauh camv nor maah. Hnangv naaic nor, ninh mingh yaac mv zeiz gorngv, o, longx haic, a'hneiv haic, ninh ziouc daux nqaang mingh zorqv ninh nyei lui-houx liuz caux jienv wuov deix mingh oc. Ninh nimc jienv Mikaa nyei ga'naaiv mingh aqv. Mv deix ga'naaiv naaiv benx dongh wuov Mikaa funx jaaix nyei ga'naaiv. Ninh domh mienh bun njiec daaih, ninh maa tengx ninh zoux daaih, ninh yaac funx gorngv naaiv jaaix, ninh zungv maaih yietc qongx an mv deix ga'naaiv. Mangc gaax dongh Mikaa funx ziangx jaaix nyei heuc ninh tengx mangc tengx zuov. Ih zanc dongh se ninh zorqv mv deix ga'naaiv gan jienv mingh nzengc mi'aqv. Naaiv gengh horpc zuqc zoux nyei fai oc? Za'gengh Ziouv nyei gong-mienh se hnangv nor fai? Se gorngv daan meih ganh kungx sin mingh nor, mbuo corc mv gorngv naaiv aengx zorqv jienv mienh nyei ga'naaiv mingh. Efod caux biauv zong zaangc nyei miuc-fangx, mbing daaih nyei miuc-fangx, gan jienv wuov deix mienh mingh aqv. A'hneiv gau, duqv yietc ndui jiem zuov jienv mbuo, mv gaux aengx hlorv jienv mienh jiem nyaanh gan jienv mingh oc. Liuz nor, hnangv naaic naaic ziex nzunc mbuo oix mangc Ziouv nyei gong-mienh, mbuo mv zeiz kungx muangx mbuo gorngv nyei waac gorngv, yie zoux fin-saeng oc, haaix ndau maaih cing-jaa yinh, haaix ndau maaih mienh zoux haaix nyungc wuic camv nyei mienh cingv nyei, yie mingh zunh doz. Mv baac se gorngv jiu-baang dorn faix nyei, ninh mbuo heuc yie mv mingh. Fai se gorngv mingh haaix ndau hnangv maaih deix mienh gorngv mingh taux zunh baac doz, mienh mv bun nyaanh mv nzuonx biauv nor aqv. Hnangv nor mbuo tov Ziouv beu jienv oc, tengx jienv mbuo mv dungx bun mbuo hnangv nor zoux, weic zuqc hnangv nor zoux naaiv gengh baaic Tin-Hungh nyei hmien, yaac baaic mbuo ganh nyei hmien caux jienv hmuangv doic nyei hmien aqv. Mv baac mv dauh sai mienh mbuo buatc gorngv ninh mv gunv haaix nyungc, yaac ninh yaac mv jangx daaih gorngv, yie caux Mikaa yiem naaiv, Mikaa mv baac beu duqv yie longx haic niaa. Ninh zungv bun yie yiem ninh nyei biauv goux mv deix ga'naaiv naaic. Yie yiem mv deix mienh taux daaih, ninh mbuo laengz bun yie, yie mingh zoux ninh mbuo sai mienh, yie zungv mingh zungv gaux haic aqv. Weic haaix diuc yie zuqc aengx zorqv jienv ninh mbuo ga'naaiv mingh aqv. Nzunc baav mbuo la'kuqv mingh nor, mbuo haih zorqv jiu-baang bun mbuo longc nyei domh zuangx ga'naaiv funx benx mbuo se jeiv ga'naaiv. Mbuo yaac haih zorqv daaih daaih funx benx mbuo nyei buonc. Naaiv haaix jangx dorngc mv zeiz yietc kang hnangv, ninh camv kang haic aqv. Mv baac mbuo buatc gorngv ninh haih zoux nyei weic zuqc ninh nyei hnyouv ninh mv zeiz za'gengh zien nyei maaih hnyouv fu-sux Ziouv. Ninh zoux nyei se hnangv benx yietc nyungc waac maaic gong aqv, benx gong-mienh hnangv. Maaic gong weic se gorngv yie duqv gong-zinh fai duqv mienh foux mbuo nor, haaix nyungc gong yie zoux duqv, haaix norm dorngx yie mingh duqv nyei wuov nyungc wuov. Ninh a'hneiv nyei liuz, dongz sin aengx nimc jienv Mikaa nyei ga'naaiv yietc zungv horv jienv mingh nzengc oc. Naaiv mbuo buatc gorngv cin-maanc mv dungx zuotc nyei sic, weic zuqc naaiv mv zeiz kuv nyungc zeiv oc. Bun mbuo mangc naaiv mbuo dorh daaih hnamv oc. Naaiv se gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh, hiuv duqv Ziouv nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh, Ziouv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih funx gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh nor. Naaiv yaac gorngv taux mbuo yiem jiu-baang nyei mienh, yaac gorngv taux zoux jiu-baang nyei mienh bun mbuo buatc hnangv nor. Naaiv jangx muangx gorngv oc, maaic gong nyei mienh hnangv, maaic gong nyei mienh, mv baac yie aengx hnamv taux gorngv maaic sin nyei mienh wuov. Maaic sin nyei mienh, sieqv dorn maaic sin nor, mbuo gorngv la'hlopv haic. Mv baac mbuo mangc wuov dauh ninh maaic ninh ganh aqv. Ninh zungv yaac fih hnangv nyei, ninh maaic daaih maaic ninh ganh. Mv zeiz gorngv hnangv maaic sin nor lorqc, mv baac maaic ganh. Aengx caux mbuo jiu-baang mienh muoz ni, mbuo maaic mbuo ganh nyei fai? Maaih deix jiu-baang nyei mienh muoz ninh mbuo mingh ganh norm jiu-baang weic zuqc wuov norm jiu-baang naaic maiv gunv njaaux jaav leiz mv baac ninh mbuo daaih nduov. Haiz gorngv dorh congv hmeiv daaih bun jienv naaiv ninh mbuo mingh mi'aqv. Maaih deix dorh diqv dien ga'naaiv yaac naaiv yaac fih hnangv nyei, mbuo mv dungx hnamv gorngv kungx wuov naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh hnangv mbuo ganh, mbuo zuqc faix fim. Se gorngv mbuo maaic ganh mbuo mv ziepc zuoqv nyei hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo yaac kaav oc, Ziouv gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih, weic zuqc mbuo mingh gan zuqc jaav leiz nyei mienh yaac mbuo njaaux nyei jauv mingh mv horpc nyei aqv. Nor nyungc-nyungc baamh gen nyei jauv Saadaan ninh dorh daaih cunv mbuo. Cunv naaiv deix Ziouv Tin-Hungh gong-mienh maiv zeiz gorngv kungx cunv Ziouv nyei gong-mienh hnangv, cunv mbuo dauh dauh benx seix hnyouv nyei jauv. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx faix hnyouv gorngv, Yie yiem norm jiu-baang naaiv, mienh kungx daux gaux mv tengx yie, mv bun nyaanh yie. O, mingh wuov norm jiu-baang naaiv, ninh mbuo lemh fu'jueiv, ninh mbuo zungv tengx yie bun deix nyaanh bun yie fu'jueiv. Hnangv nor mbuo mv dungx hnamv naaiv, mbuo mv dungx maaic mbuo ganh bun ganh dauh, bun mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv lorz Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo buatc naaiv se Lewi Mienh mbuo hoqc buatc ninh hnangv nor. Liuz nzunc hnoi 21 nor gorngv se ninh mbuo daaux sin cuotv wuov norm dorngx aqv nor, ninh zoux ziangx nzengc, hiuv duqv aqv, duqv dauh aqv, duqv deix miuc-fangx daaih aqv, yaac aengx duqv Lewi daaih aqv nor, ninh mbuo zanc naaic hnyouv nqaai aqv, daaux sin cuotv wuov zanc oc, ninh mbuo bun fu'jueiv faix nyei saeng-kuv caux ninh mbuo nyei hieh zungv ga'naaiv mingh ndaangc. Weic haaix diuc mingh ndaangc? Weic zuqc mingh ndaangc se ninh mbuo hiuv nyei, aav dangh maaih nqa'haav maaih haaix dauh zunc jienv daaih aqv. Bun ninh mbuo mingh ndaangc naaiv se wuov, se hnangv haaix nor ปลอดภัย naaic, haaix nyungc mienh waac liemh zeih hnamv cuotv ปลอดภัย nyei. Ninh mv maaih faan zaqc lorqc, gorngv yiem nqa'haav nqaang nor maaih haaix nyungc ninh mbuo haih zoux nor maah, wuov mingh ndaangc fu'jueiv, maiv mborqv jaax. Aeqv, nor bun ninh mbuo fu'jueiv mingh ndaangc aqv. Naaiv yie jangx zuqc Yaakopv mingh buangh Esaau wuov. Nor, ninh hiuv duqv wuov ndaangc maaih win-wangv, ninh nyei gorx Esaau naaic, ninh bun ninh fu'jueiv caux ninh auv mingh ndaangc wuov, dauh gorngv hnamv Ziouv nor, gaax zuqc Ziouv mborqv jaax ninh hnangv nor oc. Mv baac naaiv ninh mbuo ganh nyungc nyei, ninh bun wuov deix mingh ndaangc haih mborqv jaax nor. Mbuo buatc gorngv se mbuo gengh nyei zuqc faix fim mv deix naaiv, ninh mbuo limc jienv wuov Mikaa nyei ga'naaiv, nimc jienv Mikaa nyei ga'naaiv, yaac a'hneiv njien-youh nyei mingh aqv nor, hoqc jienv mingh aqv, dorh jienv fu'jueiv mingh, fu'jueiv yaac mv hiuv haaix nyungc, mv baac daaih gan jienv ninh mbuo mingh naaiv domh mienh zoux nyei sic maiv benx, mv baac fu'jueiv gan jienv mingh. Ndongc hnoi mbuo buatc gorngv aengx maaih haaix nyungc nor oc. Naaiv ih hnoi mbuo nzuqc zunv, muangx meih nzuqc zunv buatc taux haaix nyungc ih hnoi naaiv mbuo Mbuo buatc gorngv nduov aac, se gorngv mbuo gorngv taux mbuo nyei maengc, mbuo mingh mienh nyei dorngx se mbuo dorh haaix nyungc mingh taux mienh nyei biauv. Liuz aeqv, mbuo cuotv nyei ziangh hoc mbuo guangc haaix nyungc fuqv njiec nyei fai? Se gorngv mbuo daaih hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv Yesu ganh gorngv, meih mbuo mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc mbuo dorh jienv Ziouv baengh orn, mbuo bieqc haaix norm biauv oix zuqc bun wuov norm biauv duqv baengh orn. Mv baac se gorngv wuov norm biauv mv zipv nor, mbuo cuotv nyei ziangh hoc mbuo zorqv wuov mbuo nyei heh nyei heh zungv porqv cuotv nzengc mingh. Mv baac ih zanc naaiv mbuo gorngv daaih nyei mienh yaac mv zeiz gorngv daaih longx nyei, ninh mbuo daaih se ninh mbuo funx ziangx mi'aqv, gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc daaih taux zuqc aengx zoux gauh camv dongh ninh mbuo hnamv wuov. Liuz nor, mbuo yiem nyei mienh yaac fih hnangv nyei, mbuo yiem naaic mbuo zoux mbuo nyei gong nyei fai? Fai mienh haaix dauh taux daaih, mbuo zungv mv gunv bieqc Ziouv aqv, mbuo bungx lorz mingh, mbuo ziouc buatc dongh wuov mienh oix bun mbuo nyei ga'naaiv, mbuo la'kuqv mienh gorngv, mv dauh bieqc Ziouv zinh ndaangc caux mbuo ndongc haaix nyei longx. Ih zanc mbuo haiz jangx mbienv hnyouv mi'aqv liuz, mbuo ziouc caux ninh haiz jangx zoux nyei sic doix-dekc, daaux nqaang daaih benx ninh nyei win mi'aqv. Bieqc Ziouv mv hiuv yaac aac, maaih ganh dongz sin hnangv nor zoux bun ninh ndongc naaiv nyei oc. Hnangv naaic nor mv gunv mbuo benx yiem nyei mienh fai daaih nyei mienh, mbuo nyei maengc oix zuqc benx yietc nyungc dongh waac bun mienh buatc Ziouv, mv zeiz bun mienh yietv buatc liuz mbuo fai mbuo taux liuz ninh mbuo dorngx zoux bun ninh mbuo haiz haaix jangx hnyouv mun fai zoux bun ninh mbuo haiz gamh nziex jienv yiem fai haeqv zuqc ninh mbuo. Mbuo taux ninh mbuo dorngx zoux bun ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx yietc zungv naaic ninh mv hnangv loz nor. Naaiv se benx nyungc dongh waac mbuo ganh oix zuqc faix fim mbungh mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo benx bieiv zeiv, mv gunv mbuo benx sienx nyei Giduc mienh hnangv, Mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc haih yuoqc zuqc mbuo zoux mv horpc nyei jauv nyei fai oc? Mbuo zuqc mbuo nyei hnyouv naaic gengh zuqc jienv, jienv matc, jienv Ziouv oc. Mbuo mv bun baamh gen nyei ga'naaiv hnangv diux nor mbatc zuqc mbuo. Mbuo zuqc muangx zien leiz liuz, kaux jienv Ziouv nyei zien leiz weic mv bun baamh gen nyei jauv haih baeng zuqc mbuo cuotv ga'nyiec Ziouv nyei jauv nyungc oc. Naaiv mbuo haiz gorngv ndaanh zorqv wuov Mikaa nyei miuc-fangx, naaiv mbuo buatc gorngv se miuc-fangx hnangv mv jaaix, mv gunv mv zeiz benx yie nor yie mv zorqv nor, mv baac mbuo hnamv taux norm ziangh hoc naaic gengh nyei jaaix haic bun Mikaa ninh zorqv longc nyaanh zoux daaih. Hnangv naaiv oc liuz, bun mbuo buatc gorngv se gorngv maiv gunv mbuo gorngv mbuo benx Giduc mienh, mv baac gorngv mbuo mv bun Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv dorh mbuo nor, mbuo nyei maengc lunc haic, jiu-baang lunc haic. Mbuo buatc ih hnoi naaiv, naaiv deix jauv mbuo da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc borqv jienv mingh maaih ziex nyungc jauv nyei nyungc zeiv Ging-Sou njaaux jienv bun mbuo buatc mengh nyei oc. Nor ih hnoi mbuo gengh nyei laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic muangx maaih deix oix caux jienv yie mbuo oc yiem naaiv mangc jienv doic nor, maaih deix mienh muoz-doic gorngv meih haiz gorngv meih kungx zueiz laaic duqv mbuo ganh zueiz jienv ndoqc ndoqc, mv baac yie mbuo mangc nyei oc. Mv baac yie mbuo mv haih bun mbu'ndongx nyeic. Maaih deix gorngv mv haih bun hnyouv nor, yie gorngv laengz zingh mbuo, mbuo mv zuqc bun hnyouv, mv zuqc bun mbu'ndongx nyeic yie mbuo, mv baac mbuo bun hnyouv Ziouv nor yie mbuo a'hneiv jiex. Nor mbuo mv haih zatv haaix nor mv benx haaix nyungc. Nor yaac laengz zingh maaih deix mienh muoz-doic gorngv se yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nor gengh nyei laengz zingh haic oc. Nor mbuo mingh naaiv tov muangx dorh mbuo daux gaux liuz mbuo oc, mbuo mingh aqv. Nor se gorngv mbuo mingh aqv, maaih mbuo zengc njiec mbuo naaiv yiem muonz naaiv bun mienh muoz-doic mingh njormh fai Meiv Guoqv nyei bun mbuo mingh zoux gong aqv oc. Naaiv oc, tov muangx daux gaux, dorh mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo buatc meih nyei waac za'gengh maaih ziex nyungc njaaux taux yie mbuo maengc. Tov meih ganh bun yie mbuo haih maaih maengc ziangh jienv weic fu-sux meih. Yie mbuo nyei maengc zengc njiec nyei, yie mbuo tauv nyei qiex nyungc-nyungc bun yie mbuo za'gengh buatc meih Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo da'yietv, bun yie mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv ziangh maengc za'gengh longc jienv zeiz baamh gen nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh tengx yie mbuo muangx haiz nyei mienh, caux jienv yie mbuo lomh nzoih zoux gong nyei mienh, bun yie mbuo nyei maengc za'gengh nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh liuz yaac hlo jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Ziouv, tov meih ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz-doic dongh yiem naaiv duqv muangx haiz nyei mienh, tipv qaqv bun mbuo zoux nyei gong, ceix fuqv ninh hmuangv doic, dorh ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh haih benx yietc nyungc dongh waac ndaang nyei qiex mingh taux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh meih, zorqv yie mbuo yietc zungv nyei maengc jiu bun Tin-Hungh dorh. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, mbuo da'nyeic norm leiz-baaix mbuo buangh jiex oc. Baengh orn nyei yiem oc.